Adap kime kardom kaduka ve la so YouTube channel long kelangara du on fans ta mela pen pini nali tumhan la so video long nang wan pila bangki KarbiAnglong ahin pen kapik lang pon Voreng Avarsai putak sinang wan pig lo pia Voreng Avarsai ma kol ana post vacancies duma kai planning ji koson ma last date command tuma la so details la bangki kai kia son nali tuma fan la so video long na than pachini pon ikpo jong sinali tum la so YouTube channel la long nang ka humri milang putek kachinghon pen ali tum subscribe gol la pen videos tamen ali tum share pon igon Tangke non pathek pin KarbiAnglong pin kapik lang pon Voreng Avarsai puthak le lang pon onang lapen jethan pon onang Tangke non pathek pin KarbiAnglong Autonomous Council Central Board Selection hin pin kapik lang pon Voreng Avarsai puthak dak jethan pon onang lapen la so Voreng Avarsai long kon ana pusa vacancies doma ki jog duneng ji kosot ma documents ko preparation sineng ji ma lai details labang ke non nang litum la so video long si thek pon long ikpo jong sinali tum la so Voreng Avarsai jog dun iksi pulte la so video labang ke nang litum ki cheng pin ki jut an kilang neng ji labang ke kinang iksor lo la so Voreng Avarsai Aputak nili non details alam nali tum hanang than pachini ponik po jong sunali tum so Voreng Avarsai jogdon example te standard form do nang po mate Assam geje part 9 puta pupon pon la so form bang e tum fill up nang po kenang sa soda documents li tum pabor nang se jogdon nang po apela so Voreng Avarsai especially kapik lang pon mate ki pipon la bangki kidam tang hot kumama tum si VFA training course elementary knowledge mate animal husbandry veterinary science anat ki undun tangma mate la course ki andun tangma alang litum sila so Voreng Avarsai afan bangke jogdun long ikchot po Voreng Avarsai amen la bangke name of post la bangke veterinary field assistance mate VFA lo la pen kaduka bipenda post vacancies la bangke 49 abang fi tomhan pathik pondo laben salary dake 14000 ben lok 70000 an alitum long pon exi grand pay do thulak 6200 an elitum grand pay long pon exi lapen la so Voreng Avarsai fan jogdon exi pulo tangte elitum nili amo tapu iglo kumama tum sila VFA 1 year training course kacharli mate complete tangma alang litum bangke la so Voreng Avarsai fan bangke jogdon long ikpo Lapet educational qualification la bangke SSLC science anat unengji mate examination la bangki unang po lapen biology stame subjects tame ke andon tang atum nangji la la pulte jogdon long iko lapen 1 year training course la elementary knowledge animal husbandry veterinary science anat ki untang nangji lapen arta puthak lang namlo pulote arta la bangki calculation ponji la bangki SSLC admit card mate SSLC certificate pensi h bang calculation ponik po lapen physical fitness tame dak miseneng ji pusida ke topon do lapen selection producer la bangke copy piason ma pulo tangte alang litum dak selection la bangke written examination padopon ikpo lapen ala VFA training course lai successful certificates tame nang ikpo lapen particulars take piponji labangke SSLC science examination anat benwang ikpo 20 marks lapen sontak tadak 1 year VFA training course along pen tame alang litum lang ikpo latak pen 40 and pon ikpo sona afi tag viva woki test padopon ikpo 40 kadoka pen tag 100 marks an pipon iglo lapen method of assignment la bangke la son lo SSLC director it's SSLC science examination 20 marks lage 20 percentage and for ikpo lapen 1 year VFA training course along 40 marks and for ikpo lapen lason tak baiba 40 an pipon iglo lason tak ke tokpon do igola documents ko preparation sikinang jima pulo tangte documents la ke the candidate self produce following original document certificate at the time of interview by documents verification for whatever call for the central selection board lapen ladak kipu ponating pulte viva lapen interview documents verification na hod ilitum original documents pido nangji mate paklang do nangji putada ke tokpondo HSLC certificate admit card is proven pido nang po lapen HSLC marksheet lapen HSLC science certificate nangji lapen marksheet tadu nangji lapen marksheet labang ke biology subject la kido marksheet nangpo lapen VFA training course certificates tamili tum paklang do nangji lapen permanent residence certificate mate domicile certificate ata pido nangji lapen caste certificate do pido nangpo lapen certificate of physical medical fitness la certificate nang exi lapen declaration form 5 la so forms tamili tum fill up pen pido nangpo mate paklang do nangji
lapen la son data kapre documents tami ilitum pidun nang ikpo lapen non labang so advertisement allo along pena an ki tok pona son dagdo iko lasi nili da ke to anason bangke nani tumhan nang than pachini thai bangke un edet po lasi nili shortcut mate important hormu bang sinili nali tumhan nang than pachini pon ikchorlo lapen ko son sin non ka apply nang jima flo tangte nili amada pulo standard formally tumare neng do neng jila standard formally tum kenang so details dag fill up nang po lapen kapale na dam nang jia dim mate ki jog dam nang jia dim labangke ladak mention pondo iglo address labangke the member secretary central board Central Selection Board KarbiAnglong Autonomous Council Dipu KarbiAnglong Assam 782460 laso address of silitum thonda mignang po lapen labang so Avarenga Avarsai fan ilitum ke apply dunji mate kicheng pon labang ki kedam tang 20 August pensi apply bang cheng pon iglo lapen last date labang ki non ki bang ji achiklo 7 September 2026 5 pm ansi last deadline lapen nalitum la envelope tha ki tok don nang ji labang ki kusong se tok nang ji ma pulo tang te application for the post veterinary and field assistance mate VFA pulason tok don nang ikpo lapen ki KarbiAnglong Autonomous Council mani receipt ta elitum daki pidu nang ji kinang iksorlo labang ki kan se si mani receipt pidu nang ji ma pulte ST SC atom fan bangke dak se ke lapen kapre category atom fan bangke 20 rupees an elitum pidu nang ikpo lapen dotulang ilitum ladak pen postal stamps tami 5 rupees ilitum kapa bondu nang jilata kinang iksot lapen ke lason la choklim le la application ki jogdon mate documents ki hagate choklim le bolte alang litum direct reject pon ikpo pata ladak ki tok pon dotula lapen lada important adet la bangke lason lo nanitum la ki jog mate kai play cheng la bangke so chiklo 20 men se cheng pon iglo la pen last date la bangke non ki bang chiklo 7 September ansi last date la sala so prang na litum jogno igol la pen date of interview bai ba la bangke non pak ipon pelang mate paklang wan pelang mo jong se update la so Voreng Avarsai update jong si nili puthor long thulo pulo tangte nali tuma fan la so YouTube channel along video simar pen na peklang pon to ikpo la sining ke hatum prabjin pen nali tum jogdon igon KarbiAnglong rats tami jogdon thaisi ke melo la pen jogdon thaisi ke me mane la VFA training course kion tang atum bangke penan do igo la selang letum prabjin pen jogdon igon la pen la so video nali tum share igon KarbiAnglong rats tami penai nang la pen pachini nang la se video long mal aling ton ponik nang do me thak me kado kabe KarbiTeach 2.0 YouTube channel long kilang ra do advance tami nilhin pen kardom